jugando Chicken. Pues vamos a entrar al mapa secreto. Bueno, no secreto, que es el Town 3F. Un 3F. Y es donde es la radiación. Dicen. Pero vamos a entrar aquí. De que dicen que sale un monstruo rojo. Que son los hackers. Y les digo que yo diría que es por ahí. Vamos a primero. Según llega por acá, ¿no? Dirección lo hablaré más adelante, y prácticamente, aquí es donde está la entidad de Milk Chicken. Milk Chicken. Milk Chicken se llama. Miren, radiación. ¿Eso? Chicos, la Imelda, doña Marta. es invisible. Ven, chicos. No manches. Le puse aquí de bruma. No manches, es que me acerco un poco. Se desaparece. Me tiene miedo. Y yo si me pongo esto ya se quita. Vamos a tirarle así. No manches, es que ¿cómo puede ser así? Este es épico. No manches. Pero si apenas voy a empezando a jugar. Bueno. Vamos a ver. Si aquí no hay nada. No me dio miedo eso.
sonido mejor. Porque pusieron canción. Que no manches, chicos. De verdad. Sí me da miedo. Y ahora sí voy a hacer videos de Chica 1. Es que él es un... ¿qué? Este que se ve por acá. Que no es mi amigo. Mira quién está aquí. Oye tú, oye tú. Muévete. Vamos a poner una cámara por aquí. Vamos a ver qué podemos. Para grabar. Yo grabo la cámara. Pero si no sale nada. Chicos, entonces un poco que... ¿Quién cree que es? Por allá sí se mira. Vamos a ver, vamos a tirar un like. Y por aquí sale. Por ahí. ¿No? Le estoy quitando bien. Un cosito, por la tele. Bueno. Vamos a desapareció. ¿Qué le hace? ¿Qué? Le vamos aquí. Vamos a invocar.
Vamos a invocarlo. Primero me voy a poner esto. Y vamos a poner los huevos. Hay unos huevos que se ponen. Aquí voy a poner esto. Y aquí voy a poner otro. Un poco así. Ahora sí. Dobla por acá. Ay, sí da miedo. Pero debe hacer de noche, ¿no? Vamos a buscar la de juego. Creo que está por acá. Mejor vamos a tirar. Bueno, vamos a subirlo. Town 3F es un mapa de Chicken Gun donde se originó la radiación, pero el tema de la radiación lo hablaré más adelante, y prácticamente, aquí es donde está la entidad de Milk Chicken. Y por más gamer, Vamos a ver.
Ya está. Bueno, ya está. Esta es la entidad. Es que de bueno si le tiramos unos balones. No sé qué es eso, ¿Dónde voy a ir? ¿Dónde? Ya me comimos. No me falta de comer. ¿Qué? No me falta de comer. Bueno, acá vamos a poner esto. Voy a poner esto acá. Ya sé. Porque Sol. Sol. Sol, ¿cómo se llamaba? Te voy a decir Sol, chico, no sé. Vamos a ver. Es un mapa de Chicken Gun, donde se originó la radiación, pero el tema de la radiación lo hablaré más adelante, y prácticamente, aquí es donde está la entidad de Mid Chicken. No, chico, se llama. ¿eh? Ya está, ya lo puse. Pinche que se llama. Mino, Mir, no sé. Sol. Chica. Porque si no te mata. No sé. Mir Chicken se llama. Porque si no te Vamos a mata. suplicarle. Sol. Chicken. Ya. Ayer cuando que le ando diciendo sal. Sal, chicos. ¿Dónde ahí? Chica. Sal de ahí, chica. Porque te quiero matar. Oh, no, quiero matar. Hola. ¿Y ese que tú le son? Estoy matando. Porque te quiero. Encontré una nueva. ¿Qué tiene? Desde mi tío. ¿Y esta tiene? Luego de ella y la otra de... Bueno. Te voy a invocar. No voy a meter por aquí. Tengo este juego porque... Pero nomás. Noche, quédate otra vez. No se olvida. No se olvida.
¿Dónde? Voy a los barcos. Mírate todo. Yo también me voy a ir a la playa. ¿Y qué tiene? Que se lo invocó de verdad. Te voy, chica. No te puedo ir. Y están falleciendo chicas. No, lo voy a invocar. ¿Por qué? Porque no salió. O si me alejo tanto como hasta acá. Hasta ahí donde está. Pues aquí va a aparecer el chico. También si le tiro una cosa y sale. Quiero. Aquí donde está rojo es que está una persona aquí. Que es el niño chico. Solo que no quiere salir, no se quiere mostrar. ¿Qué queremos? No me quiero abandonar nada. Bien malo, se queman. Niño chico. Se quema. El chico más. El chico. Sí, niño chico se quema. El chico. Lo voy a poner por acá. Porque aquí voy a tener que estar yo. Y aquí voy a poner las cosas. Lo que vale. Y aquí voy a poner un espejo. Porque no lo voy a poner. No voy a meter. Y en una cita ya son tantas. Está bien, no anda lloviendo. ¿Ya me veo? Puse mucho. Está bien. Voy a borrar esto de acá. ¿Eso? Y esto. Para poner los rastros de sangre. Uno. Dos. Mira, apareció huella. Y este lo voy a quitar. Y ya quedan dos. Tres. Y le pones su mancha. Y de sangre. Uno para el chamoy, pero parece sangre. ¿Simón? El cacho. Solo que parece sangre y por eso lo pongo. Y ahora Hay que ponerle el espejo. ya no más ítems. ¿En serio? ¿Dónde lo puse? No. Ay. No, en la pared, en la pared. Hola, Ahora falta una cosa. que salte. ¿Qué? He grabado aquí. Aquí. Ándale. Que salte. Y ahorita. No te saca. La pared. Sale que cuando me volteo sale la pantalla roja, así se pone. Tengo miedo ya. ¿Y la viste? Sí. Mira, aquí la pantalla se pone así, toda roja. Bueno, negro o roja.
Ya no. Porque parece que ya me di cuenta. Así que ya no lo van a hacer. Hasta un tantito para allá. Bueno, pues ya está. Ya hay que repetirlo como unas 3 veces. 3 veces repetidas. Salmin chique, si no te voy a invocar malo min chique. Salmin chique, si no te voy a invocar malo min chique. Salmin chicken, si no te voy a invocar malo min chicken. Salmin chicken, si no te voy a invocar malo min chicken. Yes. Ahora vamos a bajar. Bájate. Primero Me miro. y ya. Así ya me voy a poner mis cuchillas. Ya me voy a poner equipado. No, con 2 mejor. A la verga. A la verga. A ver, tío. Cércalo. No sé si me acerco. Por aquí. Ya es que te digo que No le pega. yo sigo aquí, no. Sigo aquí, no. Ya vamos a poner cámara rápido. Aquí ya parece que ya. No sé si hay una persona. No estamos solos. Tengo la mano. Tonto. Y te estás quemando la cama, tonto. Pero sí, entra. Okay. No, quería matar a los animales. Al chico. Un chicken. Sí. Que como que salió otro yo. Ay, ya me dio miedo. Bueno, ya está, ya salimos. Hasta aquí llegamos, chicos. Bueno, bye. Bueno, les voy a enseñar todo el dinero. Este es todo el dinero que tengo. Pues así hago mucho cosas. El chico no apareció nada. Bueno, no hago esfuerzo. Me doy cuenta que El chico no apareció nada por poner. y esto. Me doy cuenta que lo corté de aquí con una cuenta mía que me la no compré una cuenta de que un amigo me la regaló, me la trajo por ahí y por eso anda así. Que doy cuenta que ya no quiero jugar más a Chicago. Ya tengo todo gratis. Ya tiene todo. Mira, ya no tiene nada. Hay cosas que me faltan porque nunca he subido de nivel. Solo voy a nivel 1 porque me divierto en offlines y también en Sapot. Pero a veces juego Play. No es lo mismo porque güey. Y también me meto. Te hablan. Bueno chicos, ya me despido.
Bye. Bye.